Wel, os ydw a chroeso chi gyd i'r Oedfa, fel byddai ymwelwyr gyda ni a rai ni heb weld ysbel, croeso cynnes ato ni, os ydych chi gael paned gyda ni ar y diwedd. Cwyddiadau wedi bod ar y sgrin, os tynnu sylw chi ar nos Fawrth, y cwrgweddi fan hyn, chwarter i 8, lle annog chi i ddod, os gallwch chi. Gyda mae paned sgwrs bod wedi mercher ni a Brown. A Wyn fel arfer wedyn nos Iau ar Zoom ac yna mae'r clybiau nos Wener. Casgliad y mis gyda gwaith Lydia Adams, gobeithio cael mwy o wybodaeth. Felly fideo bach, Lydia rhoi mwy o wybodaeth am ei gwaith hi. Emyr wedi bod yn bregethu Merthyr bore yma, ydy'r bore yma, pnawn yma. Gwyddio bydd yna ffrwyth o'r gwaith yna. A fel oedd Rodri'n coed i bore yma, Rodri Glyn wedi cael ei sefydlu yn Weinidog ym Mangor yn yr Eglwys y Fengylledd Gymraeg ddoe, lle ni'n cofio amdano fe a'r teulu a'r eglwys. A Rodri'n gweud bore yma, ni fel eglwys yn cydymdeimlo gyda chi, Jill, mewn cyfnod o lari wrth i chi golli brawd. Dwi'n gwyddio bydd yr Oedfa mae heno yn help i chi ac yw'ch chi'n profi Duw yn agos i chi dros y dyddiau'r wythnosau sydd i ddod. Grewch i ni gwyddio gyda'n gilydd. Diolch i ti o arglwydd bod ti yn rhoi cymaint o bethau da i ni. Diolch i ti am yr Oedfa y bore yma. Diolch am gael bod o dan dair di. A helpa ni trwy'r ysbryd i wrando ar ddylais di ac i gymwyso yr hyn i ni'n clywed i'n bywydau ni. Ni'n gwyddio y bydd yna undod yn ein plith ni. Byddwn ni yn bobl sydd yn caru'n gilydd ac mae peth cyntaf byddwn ni'n neud yw nid cyfri beiau a gweld beiau ond edrych ar ein gilydd a gweld gwaith dy ras di. A rhyfeddu a diolch i ti bod gyda ni ein gilydd a bod ni'n gallu dod nawr gyda'n gilydd fel hyn, bod ni'n gallu edrych rownd a gweld yn gilydd a gweld beth wyt ti wedi wneud y gwirthiau wyt ti wedi wneud yn ein bywydau ni, yn galw ni at y ti dy hunan a gwneud gwaith gwirthiol yna, rhoi bywyd cyfwyddol yn ein clonau ni. Ni'n dod at air di nawr heno, yn gwyddio wrth i'r gair cael ei ddarllen. Byddwn ni wir yn profi dy fod ti yn dda ac yn agos. Byddwn ni ddim dysgu pethau gyda meddyliau. Byddwn ni wir yn gwybod bod ni wedi bod yn dy bresenoldeb di. A dy fod ti trwy'r ysbryd yn gweithio arno ni. Ac yn peri bod ni eisiau dy nabod di'n well, eisiau dy wasanaethu di, eisiau dysgu mwy. A dy garu di'n fwy, a deall yn well. Yr hyn wyt ti yn dy berson, yn dad, mab ac ysbryd glân. Ond hefyd bod ni am deimlo mwy o faich i rannu'r newyddion da gyda bobl o'n cwmpas ni. Bydd gyda ni nawr, helpa ni wrth ni ganu, wrth ni gyd weddio ac wrth ni wrando, a wrth ni gyd addoli. Bydd y cyfan sy'n digwydd yma wrth dy fodd di. Gan ein bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Gogon idda, ei enw fe. Amen. Wel, mae bob amser yn fraint gallu pregethu. A un o'r breintiau yw fi gallu gweld gwynebau pawb. A fi gallu gweld gwynebau pobl yn edrych trwy'r gwydyr ar y ffordd mewn i tseco lle mae'r lle. A fi gallu gweld pwy sydd yn llofft. Ni'n croesawu Derek a Llio, maen nhw'n llofft, rydych chi'n methu gweld. Mae'n hyfryd cael chi. A mae'n hyfryd cael Selwyn a Beryl gyda ni, heb gallu bod gyda ni fel cynulleidfa ers amser. So mae'n hyfryd cael eich cwmni chi gyda ni hefyd. Fe gadewch ni wrando ar air Duw. Dyma be mae'r salmydd yn dweud. Bendithiaf yr arglwydd bob amser. Bydd ei foliad yn wastad yn fy ngenau. Yn yr arglwydd yr ymhyfrydaf, byddai di'r gosyngedig glywed a llawelychu
Mawrygwch yr awrglwydd gyda mi, a dyrchafon ei enw gyda'n gilydd. A ni'n cael y fraint o wneud hynny nawr. Ni'n mynd i fendithio'r arglwydd a corfori'r arglwydd trwy ganu yr emyn gyntaf. Fe godwn ni i ganu emyn 30 yn y llyfr ymynau o cenwch fawl i'r arglwydd, y ddeiar fawr i gyd. Ac am y iachydwriaeth, molienwch ef o hyd. Mynegwch ei ogoniant, tra dyrchafedig yw. Mae'n ben goriwch y diwiau. Mae'n arglwydd dynol rhyw. Fe godwn ni i ganu gyda'n gilydd. Mewn munud, fi'n mynd i ddarllen o Salmau, Salm 34. Salm 34. Ond cyn darllen, fi'n mynd i roi chydig bach o gefndir y Salm i chi. Yn fras, nes ymlaen, byddai'n rhoi bach fwy o fanylder o gefndir y Salm. Mae Salm 34 a Salm 56 yn gysylltiedig ei gilydd. Mae Salm 56, Dafydd wedi ysgrifennu y ddwy salm, a Salm 56 wedi cael ei ysgrifennu cyn 34. Mae Salm 34 mewn ffordd yn ddilyniant o Salm 56. Cefndir yn fras chi, siwr o fod i gyd fan hyn yn gwybod am Dafydd, Dafydd Frenin, oedd e ddim yn frenin eto, ond oedd e wedi ennill brwydr yn erbyn Goliath, wedi trechu Goliath. A pobl yn canmol Dafydd, hyd yn oed yn fwy na Saul, a mae Saul yn cenfigeni, a mae Saul am ladd Dafydd o'r herwydd. Mae Dafydd yn dianc, a mae'n dianc o gryfangau Saul, ond yn ryfedd iawn, mae'n mynd i dir y gelyn. Mae'n mynd i'r dref ganwyd Goliath, at pobl Goliath. A mae hyd yn oed yn mynd i'r dref gyda cleddyf Goliath. A mae bobl yn sylweddoli, mae Dafydd yw hwn nath ennill lladd y Goliath yn cawr ni. A maen nhw'n mynd at Achwys y brenin, Ahasferus, Abimelech, mae'n ddrwg gen i. Abimelech oedd y teitl nhw'n rhoi i brenhinoedd Philistia. Ond Achwys oedd enw y brenin. A maen nhw'n mynd at Achwys a gweud, mae Dafydd yma. Maen nhw'n dal Dafydd. A mae Dafydd yn sylweddoli, mae hwn yn ddifrifol. Be allai wneud? A be mae Dafydd yn wneud, mae'n actio fel ffŵr, fel dyn wedi colli, a mae'n ffromi yn ei geg, ffrothan yn ei geg, ac yn crafu y drws fel dyn gwyllt. Nes fod Achwys yn gweud, mae digon o ddynion gwyllt yn y dref yma. Dyw hwn ddim yn peri
perygl i fi. Cewch fe i ffwrdd. Mae Dafydd yn manteisio'r y cyfle ac yn dianc. Mae'n mynd i ogof a dwlam. A mae'n cuddio yn yr ogof. Mae deulu yn clywed, ei, mae Dafydd yn yr ogof. Mae nhw'n mynd ato fe, a llawer un arall oedd mewn trafferth. Mae nhw'n mynd ato fe ac yn ymuno ag yn yr ogof. Dyna'r cefndir. Mae'r Salm wedi cael ei sgrifennu mewn dull acrostig. Llinell gyntaf yn dechrau o llythyren gyntaf wyddor Hebraeg, ail linell, ail llythyren Hebraeg, ac yn y blaen, jyst er mwyn i bobl i gofio'r Salm yn well ac i allu canu y Salm yn well. Dyna y cefndir. Nawr, fe ddarllen nhw ni 10 adnod gyntaf yn y Salm. Gwrandewch ar air Duw. Bendithiaf yr arglwydd bob amser, bydd ei foliad yn wastad yn fy ngenau. Yn yr arglwydd yr ymhyfrydaf, bydded i'r gostyngedig glywed a llawenychu. Mawrygwch yr arglwydd gyda mi, a dyrchafon ei enw gyda'n gilydd. Ceisiais yr arglwydd ac atebodd fi am gwaredu o'n holl ofnau. Mae'r rhai sy'n edrych arno yn gloiwi, ac ni ddaw cywilydd i'w hwynebau. Dyma un isel a weiddodd a'r arglwydd yn ei glywed ac yn ei waredu o'i holl gyfyngderau. Gwersylla angel yr arglwydd o amgylch yr rhai sy'n ei ofni, ac yma'n ei gwaredu. Profwch a gwelwch, mae da yw yr arglwydd. Gwyn ei fyd, y sawl sy'n llochesu ynddo. Ofnwch yr arglwydd ei saintydd, oherwydd nid oes eisiau ar yr rhai a'i hofna. Mae'r anffyddwyr yn dioddef, angen ac yn newynu. Ond nid yw'r rhai sy'n ceisio'r arglwydd yn bryn o ddim da. Wel, dyna air Duw. A'r bwriad yw edrych ar y Salm yna a'i chefndir heno. Wel, wnawn ni ganu eto gyda'n gilydd, fe godwn ni ganu, a ysbryd y trygwyddol Dduw disgyn arnom ni. Ac wrth i ni ganu, gai annog chi i weddio yr emyn. Ni'n gweddio ysbryd glân, disgyn. Disgyn arno ni fan hyn, arno fi. Siarad â fi, please, siarad â fi heno. Plyg fi falle, trin fi, golcha fi, coda fi, yn ôl yr angen. Ac wrth ni weddio, gadewch ni wedyn ddisgwyl, achos ni'n gweddio ar Dduw byw. Fe ganwn ni ddwywaith drwyddo, a'r ail waith, sy'n eisiau y piano, gwn ni jyst ganu ar ein hunan. Ysbryd
fi am fwriadu roi pwynt cyntaf y bregaeth nawr. Ar ôl hynny, wnawn ni ganu eto a gweddio, a wedyn gawn ni ail pwynt y bregaeth wedyn. Nawr, pwynt cyntaf, falle, os chi moyn teitl, yw ceisio. Beth oedd amgylchiadau Dafydd yn arwain at y salm yma, a falle y teitl o'n i'n gweud yw falle ceisio Duw. Nawr, roed chydig bach fwy o gefndir i chi. Fel chi'n gwybod, mi oedd Dafydd yn fugail, ond mae'n cael ei eneinio gyda Samuel i fod yn frenin. Meddyliwch am hwnna. Bugail oedd e wrthi ar y mynydd yn bugeilio, wedyn mae'n clywed, dere lawr, a mae Samuel yn eneinio dweud ti'r brenin nesaf. A mae'r gair yn dweud wrthon ni, pan eneiniwyd Dafydd i ysbryd, disgynodd ysbryd yr arglwydd ar Dafydd o'r dydd hwnnw ymlaen. Mae'r ysbryd glân yn disgyn ar Dafydd y pwynt yna. A yna o hynny ymlaen. A meddyliwch ar rhyfeddod a braint i Dafydd. Yna fe drefnod Duw iddo fe ennill y frwydr yn erbyn y cawr mawr, Goliath. Chi, plant, ges beth o seis Goliath? Chi'n meddwl oedd e fwy tal na fi? Dipyn. Fi credu, oedd e, os oedd ni'n mynd ar ben hwn, oedd e lan fan hyn. Oedd e'n anferth. A mae Dafydd yn trechu yn ennill yn erbyn Goliath. Ac nid yn unig Goliath, mae'n ennill yn erbyn brwydrau lawer. Mae'n cael ei roi fel arweinydd i y fyddin. A mae'n ennill sawl brwydr. Nes bod e'n dod yn hynod y boblogaeth. A mae bobl yn canu i Dafydd. Mae Dafydd yn wych. Mae merch y brenin yn cwmpo mewn cariad gyda fe. A mae Dafydd yn cwmpo mewn cariad gyda hi. A maen nhw'n priodi. A maen nhw wrth ei bodd. Mae pob peth yn gweithio gret i Dafydd. Mae popeth yn ffitio yn ei le. Ond yna mae pethau newid. Mae amgylchiadau Dafydd yn newid. Mae edmygedd a chariad Saul, y brenin at Dafydd, yn newid i fod yn genfigen a casineb. A mae Saul yn cysau Dafydd gymaint nes bod e eisiau lladd Dafydd. Mae'n trio cael gwared o Dafydd. Mae'n trio bod yn disgrit, yn dawel i ddechrau, ond yna mae'n ei cael llombol a dwi ddim yn llwyddo, felly mae'n gweud wrth ei weision, fi eisiau lladd Dafydd, lladdwch Dafydd i fi. Fi'n cysau y dyn yma. A mae Dafydd gorfod dianc. Dianc o gartre ei hun, a mae'n mynd i dir y gelyn, fel o'n i'n dweud. A mae'n cael ei ddal fyna, a mae'n dianc o'i gafel nhw i ogof anghysbell yma. Mae'n ymwybodol bod ei elynion eisiau laddau, ond mae'n ymwybodol bod ei bobl ei hun, a'i frenin ei hun eisiau lladdau. A mae e mewn ogof. Mae'n siŵr bod Dafydd ddim yn deall. Mae'n siŵr bod e'n meddwl beth yn y byd sy'n digwydd. Oedd popeth i weld mor dda ar un pwynt, o nawr, mae pob peth yn mynd yn erbyn ni. Be mae Duw yn gwneud? Mae'n siŵr bod e mewn cyflwr o ofn. Chi'n cael yr argraff yn y cyfnod yma bod e'n ofni pobl yn fwy nag ofni Duw. Mae'n dweud yn 1 Samuel penod 21, ofnodd Dafydd rhag achus y brenin. Mae Dafydd hefyd yn y cyfnod yma yn dweud celwyddau ar fwy nag un achrysur. Mae'n twyllo pobl mwyn iddo fe beidio cael ei ddal. Mae Dafydd dan wasgedd. Mae e dan straen fan hyn. Mae e'n ymwybodol bod pethau'n gwasgu arno fe, a mae ffocws e ar y sefyllfa, a mae e'n amed Duw. Ydych chi'n gwybod beth yw hynny? Mae e'n amed gofal Duw drosto fe. Mae ei ymwybyddiaeth e o Dduw a gallu Duw wedi gwanhau. A Dafydd fan hyn wedi disgyn i bwynt isel, i sefyllfa tywyll.
A chi'n gallu dychmygu Dafydd, teimlo, os na beth, be sy'n digwydd, os na achubiaeth o'r sefyllfa tywyll yma. Wel, diolch i Dduw, ar ryw bwynt yn y cyfnod pan ath e drosodd i dir y Philistiaid ac i'r ogof, ryw bwynt yn y cyfnod yma, fe ddath ysbryd y trygwyddol Dduw. Fe ddath yr ysbryd glân ar y Dafydd a'i argyhoeddiau. Mi oedd yr ysbryd yn Dafydd. A mae'r ysbryd yn ei argyhoeddiau o'i bechod, o'i ffolineb. Mae'n argyhoeddi Dafydd bod e wedi crwydro oddi wrth Dduw. A mae Dafydd, oherwydd gwaith yr ysbryd, yn gweiddi ar Dduw. Mae'n galw ar Dduw. Mae'n ceisio Dduw. Adnod gyntaf yn pennod 56 yw bydd drigarog wrthyf o arglwydd. Mae e'n gweiddi, bydd drigarog. A ni'n cael yn y bedwaredd adnod fan hyn yn pennod 34. Ceisiais yr arglwydd ac atebodd fi am gwared i holl ofnau. Adnod 6. Dyma un isel a weiddodd a'r arglwydd yn ei glywed ac yn ei waredu o'i holl gyfyngderau. Mae Dafydd wedi galw, wedi ceisio, mae wedi gweiddi ar Dduw. Mae'n hawdd i ni ddarllen yn eitha oeraidd yma peth. Oedd e mewn sefyllfa erchyll. Ond mae e'n galw. A mae Duw yn ei ras yn ateb. Gai ofyn, os rhywun yma heno, a chi'n gwybod chi mewn perthynas y Duw, chi'n gwybod bod yr ysbryd yno chi. Ond i chi fel Dafydd, chi wedi colli golwg ar Dduw. Mae'ch ffocws chi ar y pethau sydd o'n cwmpas ni fan hyn, ar y pethau sydd yn digwydd i ni. Ni wedi colli golwg falle ar fawredd Duw ac ar ei ogoniant e. Ac i ni, falle mewn angen i'r ysbryd glân, i ddeffro ni. Ysbryd y trygwyddol Dduw, delia fi nôl yr angen. Ydych chi mewn yn y sefyllfa yna, angen i'r ysbryd i ddeffro chi o'ch cyflwr, i'ch argyhoeddi chi falle o ryw bechod chi'n gwybod sydd yna. Neu i'ch argyhoeddi chi o diffyg ffydd neu o oerni at y Dduw, o bellau oddi wrth Dduw, o lithro. Falle bod chi yn teimlo'n isel. Mewn ofn, a dan straen. Gai annog chi. Peidiwch aros fyna. Ceisiwch yr arglwydd. Gweddiwch, gweddwch. Bydd drigarog wrthyf o arglwydd. Neu falle bod chi heno a chi'n gwybod bod chi ddim yn Gristion. A falle bod chi eisiau bod. Chi'n gwybod deep down, dyna yw yr ateb. Gai ofyn, gai annog chi, gweddiwch heno o Dduw anfon yr ysbryd i argyhoeddi fi o ddifrifoldeb sefyllfa fi. I argyhoeddi fi o dy fawredd di a dy gariad di. Nes bod chi nid yn dweud, fi eisiau bod yn Gristion, ond bod chi'n dod i'r pwynt bod yr ysbryd yn eich argyhoeddi chi nes bod chi'n gweiddi am drigaredd. Gweddiwch y bydd yr ysbryd yn eich argyhoeddi chi heno. Yw Duw yn disgwyl i chi alw heno? Yn gyffredinol mae Duw yn disgwyl i ni alw trwy ein erth
cyn bod yn ymateb. Peidiwch aros i Dduw, galwch, gwaeddwch. A diolch i Dduw, mae e wrth ei fodd yn gwrando. Llais edifeiriol, llais sydd yn flin, llais gwan, a mae e'n dod. Dyna brofodd Dafydd, ceisiais yr arglwydd, mewn sefyllfa anodd, erchyll, ceisiais yr arglwydd ac atebodd fi. Dyma un isel a weiddodd a'r arglwydd yn ei glywed ac yn ei waredu o'i holl gyfyngderau. Wel, i'n diolch i ddim am hynny. Yw Duw yn gwasgu'r eich calon chi heno i weiddi. Wel, gadewch ni ganu, fe godwn ni ganu, mynd nesaf, mynd 106, 106, ni fethodd gweddi dair erioed a chyrraedd hyd y nef, ac mewn cyfyngder fe wnaed rhed yn union ato ef. 106. Cyn dod at yr ail bwynt, newn ni weddio, a newn ni weddio yn bobl am, falle, chi yn mynd trwy gyfnod anodd ar hyn o bryd. Ac y bydd yr ysbryd yn dod ac yn eich codi chi, neu yn delio chi yn ôl eich angen. Ond hefyd, gael jyst nodi sefyllfa mewn rhannau, wel, un rhan penodol yn y byd, yn Manipur yn India. Ers y 4 o Fai, chydig dros wythnos yn ôl, mae yna rhyw 50 Cristion, neu 50 o lwyth sy'n cael eu cyfri'n Gristnogol, wedi cael ymosodiadau a llawer un yn cael ei lladd. Mae 114 o gapeli, o adeiladau capeli, yn y man yna, yn y dalaeth yna, wedi cael ei llosgi. Mae yna filoedd o bobl dros 67 o bentrefi wedi cael ymosodiadau, treisgar, am eu bod nhw'n arddel Iesu Grist. A mae'n siŵr bod nhw fel Dafydd yn meddwl, be sy'n digwydd? Pam bod Duw yn caniatáu hyn?
Wel, ni'n gweddio, a byddwn ni'n gweddio nawr, y bydden nhw yn profi nerth, tangnefedd uwchlaw deall. Gweddio hefyd y bydd heddwch yn dod i'r hanner yna, a bydd y trais ddim yn lledu i bentrefi eraill. Gadewch ni weddio. O Dduw Tad, diolch bod ti yn annog ni ddod ato ti. A nid yn unig dod â diolch ni wrth ein bodd yn dy glodfori di, ni wrth ein bodd yn diolch i ti. Ond i ti hefyd yn annog ni ddod â bob deisyfiad ger dy fron di. O Arglwydd, diolch dy fod ti ar hyn wyt ti. Pa ddiw sydd fel ein diw ni. O Arglwydd, ni diolch i ti, dy fod ti ar hyn wyt ti. Derbyn ein diolch, derbyn ein mawl ohono ti yn dad, yn fab ac yn ysbryd lan. O Arglwydd, mawr wyt ti. O Arglwydd ein diw, ni'n gweddio nawr y bydd dy enw di yn cael ei ddyrchafu yn ein gwlad ni heno, ond ar hyd a lled ein byd ni, i ni'n llawenhau bod yr efengel yn cael ei bregethu ar hyd a lled y byd. O Arglwydd, llwydda dy deyrnas, os gweli di fod yn dda. I ni'n llawenhau o glywed bod yr eglwys yn ffynnu mewn llefydd lle mae yna erledigaeth, lle mae yna ryfeloedd. O Arglwydd, ni'n diolch i ti am hynny. A ni'n cyflwyno'n arbennig i ti nawr, dy blant di sydd yn Manapur yn India. O Arglwydd, ni'n gweddio mewn sefyllfa erchyll, mewn sefyllfa lle falle dyn nhw'n mynd deall gwaith dy ddwylo di. O Arglwydd, bydd yn bopeth iddyn nhw. Cysura nhw y funud yma. Boed i ti roi iddyn nhw dangnefedd, nid ohonyn nhw eu hunan, ond ohono ti. Ni'n gweddio hyd yn oed ar ei ti roi iddyn nhw, i hyd yn oed llawenydd. Ni'n gweddio Arglwydd y bydd y dyn i bendithio nhw. Cysura, gwir a gwragedd sydd wedi cael ei gwahanu. Plant o'i rhieni, brodyr y chwiorydd yn cael ei gwahanu. Arglwydd, ni'n gweddio ar ei ti fod yn agos at dy blant di yn y mannau yni. Ac yn cyflwyno rheina sy'n ei herlyd nhw. Yn gweddio Arglwydd y bydd yr ysbryd yn ei argyhoeddi nhw o'i pechod. Ac y bydden nhw yn dod i weld pwy wyt ti. Ac y bydden nhw'n syrthio. Ac y bydden nhw yn galw allan bydd dreigarog wrthyf o Arglwydd. Ni'n gweddio hefyd Arglwydd am ein gilydd. O Arglwydd, ni'n diolch am ein gilydd. Ac yn cyflwyno'n gilydd i dy ofal di nawr. Y byddi di gyda ni yn delio â ni gyd yn ôl yr angen. Diolch fod ti'n gwybod beth yw angen pob un yma heno. A ni'n gofyn os gweli di fod yn dda trwy dy air a trwy'r ysbryd glân ar i ti ddelio â ni yn ôl yr angen. Ni'n cyflwyno Jill, Paul a'r teulu i ti yn y cyfnod anodd yma. Byddi di yn eu cysuro nhw a byddwn nhw'n profi dy nerth di yn hyn i gyd. Ni'n diolch i ti am weld Selwyn a Beryl gyda ni. Yn gofyn ar i ti bendithio nhw. Ni'n cyflwyno Helen a Menna i ti, a Janet a Mark i ti, Arglwydd pobl sy'n methu bod yma. Bydd yn agos at nhw, bendithio nhw, os gweli di fod yn dda. Ni'n cyflwyno rhai ifanc i ti a aroliadau cyfnod yma, gweddio bydde di yn rhoi nerth iddyn nhw, a cof da iddyn nhw, a meddwl clir. Ni'n gweddio Arglwydd ar ei ti yn wir hefyd ei bendithio nhw. Arglwydd, clew ein gweddi ni nawr, derbyn ein mawl a'n diolch, a fod ni'n gofyn pob peth yn enw ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Wel, yr ail bwynt, y pwynt cyntaf oedd ceisio, oedd Dafydd yn ceisio Duw, ond nawr yn y salm yma, mae'r ymateb Dafydd i'r ffaith bod e wedi ceisio bod Duw wedi ateb. Os chi eisiau teitl i'r ail bwynt, falle clodfori bydde y teitl yna. Mae wedi ceisio nawr, mae'n clodfori Duw. Beth yw sefyllfa Dafydd erbyn hyn? Wel, ar un olwg mae union yr un peth. Mae yn yr ogof, mae wedi dianc oddi wrth pobl y Philistia oedd eisiau lladdau. Mae wedi dianc oddi wrth ei bobl ei hun, ei frenin ei hun oedd eisiau lladdau, a mae'n cuddio yn yr ogof anghysbell yma. Dyw y sefyllfa ddim wedi newid. Ond mae Dafydd wedi newid.
Mae rhywbeth wedi newid yn ei ysbryd e. A beth sydd wedi newid? Wel, mae Duw wedi dod. A mae Duw wedi datguddio ei hun i Dafydd. A trwy y datguddiad yma, mae Dafydd yn sylweddoli, wel, mae Duw yn fwy na digon i bob amgylchiad, i bob sefyllfa. Mi oedd Dafydd mewn twll. Mi oedd e mewn sefyllfa anodd erchyll, ac mi oedd ei hun wedi pellhau oddi wrth y Dduw. Ond mae Duw, fel mae Duw bob amser, mae'n cadw ei ddewyd. Dyw e'n mynd i adael i neb i ddwy neu blant oddi wrtho fe, nac unrhyw sefyllfa i ddwy neu blant oddi wrtho fe. A mae Duw yn ei ffyddlondeb wedi cadw Dafydd. A mae wedi dod â fe nôl, a mae wedi bywhau Dafydd. Mae Dafydd yn dweud yn Salm 56, dyma yr adnod ola yn y Salm yna, oherwydd gwaredais fy mywyd rhag angau, am camau yn wir rhag llithro, mwyn i mi rodio ger bron Duw yng ngoleuni y bywyd. Dyna lle o'n i. O'n i yn gwynebu angau, o'n i'n llithro. Ac fe nes i alw byd drigarog wrthyf. A mae Duw wedi achub, mae Duw wedi agosau, mae Duw wedi tynnu Dafydd yn ôl ato fe ei hun. Mae wedi atgoffa Dafydd o'i fawredd e, o'i allu e, o'i sancteiddrwydd e. Ac o ganlyniad i'r adfywiad yna, mae Dafydd yn ysgrifennu y Salm yma. Ac mae e'n clodfori Duw. Mae Duw wedi rhoi cibolwg i Dafydd o'i fawredd e. Blynyddoedd yn ôl, nes i cael y fraint o fynd â trip sgio, mynd â plant yn ysgol i sgio, a gafon ni excursion bach, a athyn ni weld y Niagara Falls. A athyn ni ar y cwch, a mynd tuag at Niagara Falls, a rhai cyfadau, nath ei gymryd yng ngwynt i. O'ch chi'n agosau, a chi jyst yn gweld y Niagara Falls sydd o'ch blaen chi, a'r dŵr yma yn tasgu drosodd. Ddim yn stopio, just torreth o ddŵr yn disgyn lawr ar y dŵr yn dod lan. Oedd e gymrodd e'n anadlu. Oedd rhywbeth erchyll. Oedd rhywbeth ofnadwy. Oedd rhywbeth gwych. Oedd e'n hyfryd. O'ch chi'n ymwybodol, waw. Dyma chi rym. Dyma chi, fi'n defnyddio'r gair yn ysgan fan hyn, dyma chi ogoneddus. Oh, waw, mawredd y ffôls. Mae Duw yn rhoi cibolwg i Dafydd o'i ogoniad e. A mae Dafydd fel petai mynd ac yn cael cibolwg o fawredd Duw. A mae'n cymryd gwynt Dafydd. Mae'n rhyfeddu ar mawredd Duw. Mae Duw yn Dduw mawr ac ofnadwy. Mae Duw yn dweud dechrau doethineb yw ofnadwyaeth. Nid rhyw berson yw Duw. Ni methu cymharu e. Mae'n sanctaeth. Mae'n fawr. A mae Dafydd wedi dod i sylweddoli hynny. Drychwch ar adnod 7. Gwersylla angel yr arglwydd o amgylch y rhai sy'n ei ofni. Adnod 9. Ofnwch yr arglwydd, ei saint ef, oherwydd nid oes eisiau ar y rhai a'i hofna. Gai ofyn yn ostyngedig iawn, beth yw ein golwg ni heno o Dduw? Ydyn ni sylweddoli, waw, mawredd Duw. Ond mae Duw hefyd yn atgoffa
Dafydd, nid yn unig o'i ofnadwyaeth a'i fawredd, ond ei ddaioni. A'i gariad mae hynny'n rhan o'i fawredd e. Mae daioni a cariad a bendithio Duw yn gorlifo fel y Niagara Falls, yn ddiddiwedd, dŵr ar ôl dŵr, bendith ar ôl bendith. A mae Dafydd yn ymateb adnod 8. Profwch a gwelwch, mae da yw yr arglwydd. Adnod 10. Nid yw yr rhai sy'n ceisio'r arglwydd yn bryn o ddim da. Wrth i Dafydd gael ei atgoffa o fawredd a o ofnadwyaeth Duw, wrth i fe gael ei atgoffa o gariad a fendithion Duw, mae Dafydd yn rhyfeddu. Ac mae'n ymateb mewn clod a mawl a diolch. Mae am ddyrchafu enw Duw. Mae'n ymhyfrydu yn Duw. Yr adnodau cyntaf ddarllenon ni. Bendithiaf yr arglwydd. Bob amser bydd ei foliant yn wastad yn fy ngenau. Yn yr arglwydd, yr ymhyfrydaf. Mawrygwch yr arglwydd gyda mi. Dyrchafon ei enw gyda'n gilydd. Mae newid mawr wedi digwydd ym mywyd Dafydd. Mi oedd e'n ofn pobl ac yn ofn y sefyllfa, ond nawr mae'n ofn i Duw, ac yn caru Duw, ac yn ymddiried yn Duw, ac mae hyder e yn Duw yn llwyr. Yn y pennod 56, adnod 9, mae Dafydd yn dweud, fi'n mynd deall pam bod yr holl bobl ma'n yn erbyn ni, ond adnod 9, 56, mae'n dweud, hyn a wn. Fi ddim yn deall hyn, ond hyn a wn. Fod Duw o'm ti. Fi'n mynd deall pam bod hyn, pam bod y llall yn digwydd. Fi yn gwybod hyn. Mae Duw o'm ti. Mae Duw gyda fi. A nid yn unig gyda fi, ond mae o'n plaid i. Adnod 11 yn 56. Yn Duw yr wyf yn ymddiried, heb ofni, beth a all pobl i'w wneud i mi. Chi'n gweld y newid? Ofni achus, nawr beth all pobl wneud i fi. Mae Paul yn adleisio hyn yn dweud, os yw Duw troso, pwy all fod yn herbyn? Na chi newid. Mae'r sefyllfa ar un peth. Mae golwg Dafydd o Dduw wedi newid. A mae Dafydd yn mol i Duw. A mae'r moliant yn un cyson. Bendithiaf yr arglwydd bob amser. Mae'n foliant sy'n cael ei fynegu. Bydd ei foliant yn wastad yn fy ngenau. Nid dim ond y galon. Ond mae yn fy ngenau, fi methu peidio a sôn amdano. A hefyd mae'n foliant i'w fynegu a'i fwynhau gydag eraill ar y cyd. Mawrygwch yr arglwydd gyda mi a dyrchafon ei enw gyda'n gilydd. Chi'n gwybod mae'n help dod i'r capel. Adeg Covid oedd Catrin a fi adre, o'n i'n ymuno gyda chi'n aml. Ond o'n i adre, a jyst fi a Catrin yn gwrando, a fi a Catrin yn canu. Mae'n lot haws canu fan hyn. Mae'n lot haws gwrando fan hyn. Mae'n lot haws addoli gyda'n gilydd. Mawrygwch yr arglwydd gyda mi. Chi'n teimlo brwdfrydedd Dafydd fan hyn? O'n i'n siarad efo rhain o chi wythnos diwetha, a chi'n gweud, chi wedi bod yn Five Guys? Five Guys yw McDonald's posh. A chi wedi bod, mae'n amazing, mae'n wych, mae rhaid i chi flasu y bwyd yna. Na chi frwdfrydedd. Fi yn mynd i Five Guys rhywbryd,
Fi'n mynd i gael casgled rhywbeth i helpu fi. Eitha drud. Ond o brwdfrydedd y rhain yn annog. Mae'n rai chi fynd. Chi erioed wedi bod mewn gwesti 5 star, 5 seren. A chi'n mynd yna, chi'n cael cwrs, 7 cwrs, 7 course meal. A maen nhw'n dod allan gyda'r cwrs cyntaf, a mae wedi gynllunio'n ryfeddol. Mae golwg y peth yn wych. Chi'n edmygu golwg mae'n sicr angen llun ffôn ar hwn, ffôn ei anfon ei ffrindiau. A wedyn mae'r cwrs nesaf, yr amrywiaeth blas, yr amrywiaeth texture. A wedyn y prif gwrs. Mae'n ryfeddol. Dychmygwch bod rhywun yn mynd i'r 7 star hotel yma, a maen nhw'n mynd mewn, a maen nhw'n reit, fi yma, ond mae lot o fi wneud. A maen nhw'n dod, a mae'n llwcio'r bwyd, dwi ddim yn rhoi lot o amser rhwng y cwrs cyntaf a'r ail cwrs. Mae'n jyst yn llwcio, a wedyn, reit, fi gorfod mynd, a mae'n rhithro i ffwrdd. Mae gymaint o fi wneud. Mae'r person yna wedi mwynhau siwr o fod y blas. Mae'r person yna siwr o fod wedi cael y maith. Ond dwi ddim wedi mwynhau. Dwi ddim wedi stopio ag edrych a gwerthfawrogi a rhyfeddu. Mae jyst i'r rhithro. Oes yna perygl, falle bod ni chi bod yr un peth gyda Duw, gyda'r Efengil. Bod ni mor brysur yn neud hyn a llall, ni yn cael y maith. Ni yn mwynhau y bwyd, ond ni ddim yn mwynhau fel y dylen ni. A ni ddim yn gwerthfawrogi ac yn stopio fel y dylen ni. Mae Duw wedi paratoi cwrs, 7 cwrs. Cwrs cyntaf, mawredd Duw yn y greadigaeth. Ydyn ni'n stopio weithiau, jyst i edrych ar mawredd Duw yn y creu. Ac yna ni'n meddwl am mawredd Duw tad, Duw mab a Duw ysbryd glân. Ac yn ni'n stopio, ac yn ni'n rhyfeddu, ac yn ni'n tynnu llun, ac yn ni'n, waw. A'i ymynedd ei ras A wedyn ni'n dod at y prif gwrs, cariad Duw. Cariad Duw yn yr arglwydd Iesu Grist yn benodol. Ac ni'n bwyta, ni'n bwyta ac yn mwynhau yr hyn mae Duw wedi ei baratoi i ni. Ac ni'n cymryd yn amser. Ac ni'n rhyfeddu. A wedyn mae desserts yn dod. Ni'n cael ein mabwysiadu, ni'n cael maddeiant, ni'n cael sicrwydd bod e gyda ni bob amser. Mae yna fywyd trogwyddol. Gai annog fi a chi weithiau i stopio ac i ystyried y wledd yma ac i fwynhau ac i brofi. Yn Saesneg mae'r adnod yn credu taste and see. Blaswch profwch a gwelwch. Mae da yw yr arglwydd. Ac wrth ni weld ei ddaioni a'i fawredd wedyn, un eisiau sôn wrth eraill. Dyna beth mae Dafydd, profwch fel chi wythnos diwetha. Mae rhaid i chi fynd. Mae'n great to 5 guys. Os bydden ni fwy fel yna. Dewch at Dduw. Mae'n wych. Felly mae Dafydd yn y salm yma, mae'n ceisio. Mae mewn sefyllfa anodd, ond mae'n ceisio, mae'n galw, mae'n gweiddi, bydd tregarwg. Ac yna mae'n clodfoddi ac yn ufuddhau i Dduw. Gai annog chi heno. Ni gyd, galwch heno. Dduw, bydd tregarwg. Ysbryd y trygwyddo Dduw, disgyn arno fi. Plyg fi,
trin fi, golcha fi, poda fi. Os ych chi ddim yn credu, gweddiwch i'r ysbryd yna ar gyhoeddi chi heno i chi ddod i fwynhau y wledd mae Duw wedi ei pharatoi. Wel, gadewch ni godi i ganu yr emyn ola, sydd yn atgoffa ni mae Crist yw'r datguddiad yma o gariad, gariad Duw y Tad. Gen i'r geiriau fan hyn rolau. Y pwysles yw nid my fi. Rhodd o'r fath ras yw Iesu fy ngwaredwr. Cans nid oes mwy y gall yn ef ei roi. Ef yw fy nghyfiawnder, rhyddid am llywenydd, fy nghariad trew am dofn di-derbyn hedd. Cydiaf yn hyn, mae ngobaith yn Iesu. Mae mywyd oll ynghlwm a'i fywyd ef, am ryfeddod o'r nef. Dyma nghan, codaf lef, nid my fi, ond Crist yno fi. Y godwn ni gan. Yeah.
golchi ti o Dduw ein tad am dy ryfeddol gariad. Diolch am roi dy unig anedig fab, fel bod neb sy'n credu yn o ti yn cael damnedigaeth, ond yn cael bywyd tragwyddol o arglwydd. Anfon yr ysbryd yma mewn grym, fel y byddi di yn cael dy ogoneddu, y byddwn ni fel dy bobl yn cael ein bywhau, ac y bydd Crist yn cael y clod yma ein ei dilyngu. O arglwydd derbyn ein mawl a'n diolch. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda chwi oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.